Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Boreli Alfian Radi Pratama, nomor absen 17 dari kelas 12 TPTL 1. Di sini saya akan sedikit menjelaskan tentang apa itu motor listrik dan prinsip kerjanya. Pengertian motor listrik adalah suatu alat untuk mengubah energi listrik menjadi energi gerak atau mekanik. Bagian-bagian dari motor listrik yaitu: yang pertama adalah stator. Stator yaitu komponen utama dari motor listrik. Stator adalah sebuah lilitan tembaga statis yang biasanya terletak mengelilingi poros utama untuk membangkitkan medan magnet di sekitar rotor. Yang kedua adalah rotor. Rotor yaitu lilitan tembaga yang memiliki sifat dinamis. Yang ketiga adalah bearing. Bearing dijadikan sebuah bantalan supaya putaran tersebut berlangsung dengan mulus. Jenis-jenis motor listrik ada dua, yaitu motor listrik AC dan motor listrik DC. Selanjutnya adalah prinsip kerja dari motor listrik. Prinsip kerja motor listrik yaitu pada motor listrik, energi listrik diubah menjadi energi mekanik. Perubahan ini dilakukan dengan mengubah tenaga listrik menjadi magnet yang disebut dengan elektromagnet. Kutub senama pada magnet akan tolak-menolak. Maka kita dapat memperoleh gerakan jika kita menempatkan magnet pada sebuah poros yang dapat berputar dengan magnet yang lain pada kedudukan yang tetap. Sekian penjelasan singkat dari saya. Jika ada kesalahan, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.